tambo thasini baigra dei bongsoro tambo thai bokong rok bo na hadi bose thas naithok naka ang norno phunuk tongo hadi amo wakere bubar do wakere bubar se bthai khai ko mo wakere mo wasi ben salei ko bokong kolok ma ikoron simi bokong thangka hangka yango se usuk jora sokpayu ikon hadi bokong tabo oron simi thangkai bo sogoyo asuk jora hadi wakere bubar bthai singyako omoni se bthai ngo bini bthai kai bakyang bthai hasi kolok bujikha wakere bthai kai bakyang bthai hai kwkhrang kolok kefer ni kolok bakyang bthai hai baksa siniya hangga bakyang bthai si hinai amano wakere hinu mono sawo mo bithi hai amo sakhe gas rok hamu hunai salayo amongkai manipuri rokni pradhan khadyo amo borok wakere chawi se khupuino porjonto magna ro horyapu rajai bisingo habui khaklo buise khupui nyung phutaisa o wakere bthai chamani aboni wakere chawi khupuimani khupuino phataro borok magna horya borok abono porjonto rajai khaklo bui khupui saksangni khupui nyungphu aske wakere hingkai borok ni pradhan khadyo wakere hingkai borok jeng mangso muso chama haita amongkai manipuri rokni mangso hadi bose thas naitong dia senang situ hambai ang norong ulo norno te phunung nai bathai thai pro mokhe bubar siko mo wakere hambai।